Main apa sih tuh? Main apa? Pinjem dong, gotong. Enggak lah. Duitnya. Enggak tua ya. Kita nonton apa nih, nah? Mau minjem nonton lagi. Lalu ngeliatin aja. Buset. Minjem apa dikit doang sih? Enggak. Lu nggak dapet. Yang enak nih. Lumayan lah kemarin lebaran pada dipersenin sama si Jambul. Dan gua mah boro-boro kan. Lu apa yang dipusakin? Lu ngapain dong? Ngapain bang, kepo aja. Minjem dong. Bang, dulu bang, kita belum main ini. Buset duitnya. Ayo Nes, mabar Nes. Ayo. Buset. Minjem rel. Bentar lah, gua lagi main. Gila, pada pelit banget. Minjem, tong. Ah, lagi sih udah gede kalau punya apa? Kerja bang, bang. Itu gimana itu mainnya itu? Ini ntar gua lihat dulu ya. Tolong lu. Lu siapa ya? Oh, angkot gua pada pelit-pelit banget. Sombong tuh pada lu. Hah? Terus gua nyari duit nih. Sampai mantu-mantu ini kekelipan mata gua, benar-benar lunak. Gede juga ya, warna merah lagi tuh. Wah, mantep banget ini ya. Kagak kuat dah gua nonton ini. Aduh, sehat. Ah, gua mendingan nonton Naruto Sakura sama Tsunade dah. Ini emang enak sih, enak. Cuma kepala gua puyeng nonton ini dulu. Nama ada nyut-nyutan lagi di bagian tubuh gua. Si B-nya ngapain nono? Ampe husuk buat itu dia. Rupa-rupanya itu. Nah, gue punya ide nih. Gue samperin dulu ah, mantap ini mah pokoknya. Awan. Itu ya. Wah, ngelek lagi. Ngelek sini ya. Waduh, mantap itu. Itu mantap betul. Pengen lah, iseng aja, pengen aja lu lah. Ngapa sih lu, Man? Iseng banget. Orang lagi nonton sih enak banget. Udah Pak, tontonin lagi, putar lagi itu film. Gua maunya sendirian untuk nonton. Kulitnya. Apa? Tapi gua mau minta tolong ini. Tolong apaan? Aduh. Kagak enak tadi gua ngomongnya. Kagak enak. Kasih kucing apa? Begini ini mah jadinya, Le, ceritanya. Ya, Roman dari muka-mukanya gua udah tahu ini. Muka begini. Buset ya. Tolongin apa ini mah, namanya kita berteman sudah sedari lama. Iya sih. Lama banget. Gue juga sedih sama lu. Udah muka pas-pasan, bernasib sial mulu lagi. Lu minta tolong apaan lu? Jadi begini mah ceritanya, Le. Kucing gua masuk ICU. Iya begitu, abis ketabrak sama orang kagak dikenal, emang kagak tanggung jawab itu. Makanya gua butuh buat duit ini mah, bangsa-bangsanya mah gope, iya 500.000. Ada kali lu mau nolongin gua? Lu galak kucing pakai dimasukin ICU. Kalian aja lu tahlilin tuh. Lu kasih isi sedekahan segalanya 40 harian, 7 harian. Buset, tega banget. Namanya binatang sama-sama makhluk hidup, ya kan, orang emang lagi darurat banget. Yaudah mah, tolong ini male, tolong. Taruh aja lu. Kagak. Gope. Gantinya kredit kayak kredit panci. Tolong tolongin dikit. Kucing gua udah embik-embikan aja ono napasnya ngasih. Tapi langsung lunas ya. Buset ya. Pokoknya ketemu lunas dah. Lu gua hitung dulu. Ketemu lunas ini mah pokoknya. Duit gua gope 1, 2, 3, 4, 5, udah ada lebih. Itu lebihin itu Lah, buat beli cilor. Cilor apaan 150? Sama mahe kalau bisa. Itu aja. Gua hitungnya. 1, 2, 3, 4, 5, 1. Dah. Makasih buat ini ya. Mudah-mudahan sembuh ya kucing lu ya. Iya, doain aja nih mah. Pokoknya ntar lu jenguk-jenguk juga ono di rumah sakit Usada Insani. Iya, iya. Lu sampai segitu sayangnya sama kucing. Makasih ya. Kok gue ini? Udah, pokoknya ini mantep. Ya, makasih lah ya. Dijambu dulu ah. Wah, enak ini tempat. Aduh. Relaksasi di sini enak ini. Dapet duit ya kan, mau beli HP. Ini cuman kalau duit segini mah GoPay mah kurang. Ya enggak. Gue maunya beli HP yang baru biar mereknya pasaran juga tapi baru kan. Bobo pabrik enak. Bangsanya sejuta lagi sih cukup ini. Buset, si Ate ngapain tuh? Waduh, lagi berjemur aja. Kita cakep kan gitu, udah hitam banget juga. Waduh, iya bener. Kantongin dulu lah. Mantap ini. Wah. Gurih amat dah ini ya kebun ya. Cuma ini doang ini, sepetak. Di kampung gua kagak ada lagi nih kebun. Ini doang nih asri banget, asri. Aduh, aduh. Ateng, mas, tolong gua. Kenapa nih? Apa lo? Lu ngapain di sini, serem banget. Biasa. Habis ujian gua mau refreshing dulu. Ini tempat enak banget, Mang. Juga lu mah. Liburan mah di kampung kita aja. Biar begini-begini emang lu mah mantep sih lu mah. Iya. Ngomong-ngomong ada apa sih lu? Dateng dateng. Jadi begini nih, gua mau cerita ini sebelumnya. Cerita apaan? Jadi begini, gua kan sekarang udah kagak satu rumah lagi, gua misah mama gua sekarang. Emang gua mau hidup mandiri. Cuman gua kosan kemarin nunggak. Kali lu punya bangsa punya pegang-pegangan ini, gua buat bayar. Begitu, bangsa gope-gope aja mah cukup dah. Buat bayaran kemarin itu gua nunggak. Tolongin ini mah, tem. Weh. Tolongin apa? Kita kan main udah lama. Ya iya, kali lu mah enak kan kuliah begitu. Ngapa kuliah-kuliah sih lu bawa-bawa? Tapi lu hebat juga, Man. Bisa dari orang tua lu. Malu lagi. Tapi lu bener emang kontrak. Yang bener lu. Jangan gorap ah. Ya buset, masa gua gorap ah? Tolong ini mah, bangsa gopenya sih. Ya dah, gua percaya, Man. Ya, lu bangun dulu. Kayak mayat hidup lu. Karena mati lu segan hidup gak mau. Masih segan juga mau. Ini lu gua mandang temen aja ya, Man ya. Banyak juga itu duit lu. Iyalah. Gua mah kuliah juga. Ada aja duit mah, alhamdulillah. Ini di mucikari kali. Sampingan itu mah. Iya. Mau minjem lidah gua nggak nih? Boleh. 1, 2, 3, 4, 5. Waduh, pas cukup banget itu. Cukup. Tapi lu ada pegangan? Udah lu masalah ya. Gua percaya sama lu. Mau biar jelek-jelek ada aja itu di selipan. Waduh, enak banget ini. Wangi kan? Iya, wangi. Duit mah mau gimana juga enak aja sih. Iya, wangi aja emang duit mah. Ya udah gua buat bayar kosan ini. Makasih banget ini mah. Iya. Iya. Ya. Iya. Gitu aja kita. Ya. Sukses man ya. Iya, sukses. Hebat banget lu sama malu. Set, nyamuk mulu kebon. Udah gede banget lagi nyamuknya. Gua pindah aja ah. Aduh, mantu satu-satunya lagi tuh. Itu doang pegangan gua sebenernya mah. Karena mana aja temen gua pinjemin. Ngapa man lari-lari? Wah, pas banget nih ada Basit. Gue sih tolongin gue ini mah. Sih? Gue dikejar leasing, motor gue belum lunas. Terus ngapa? Kalian punya duit bangsa gope mah buat bayar leasing orang sih. Dari kemarin gue kejar-kejar. Emang belum bayar motor? Belum, udah makanya. Ya, ada kali gope mah. Gue liat dulu. Iya. Tadi mau gue takut ya kemarin tadi orang tadi dia udah ngeliat gua. Ada sih. Ya udah itu. Tapi balikin ya. Iya udah, tenang aja tenang. Nih, tuh gue hitung dulu. Hitung dulu tuh. Pas. Waduh, makasih ya. Sit ya. Thank you banget ini ya. Gue cabut dulu. Lumayan. Dapat lagi gope ya kan di kantong 1 juta. Kebeli dah. Gampang banget ya bego-begoin temen. Ah, ilah. Habis gua gope-gopenya. Ada sih selipan atuh mah. Ini tuh aduh buat keperluan ngapa gua kasih ya? Nggak apa-apa lah buat temen. Karena iman aja itu mah. Kalau kagak gua kasih. Biarin lah. Ah, gua keluar lagi aja dah daripada gua puyeng ini. Aduh. Baru gua dapet duit, pinjem sama Iman. Ya, bangsanya kagak balik nih duit gua. Tapi gua udah tiduran juga, udah enak banget ini. Masalah hilang ini, jalanan juga. Lah, ngeliatin bae tuh orang. Bodoh amat, orang peduli, gua mah orang peduli. Enak banget sini adem. Jalanan juga. Apa gua kasih duit gua ya? Lupa lagi gua. Jalan banget, duit pakai dipinjem. Persenan gue sunat itu, gue simpen aja. Mana gue mau pacaran lagi ntar malam minggu. Lah lu sih. Lah lu Le, lu ngapain pacaran malam minggu? Iya. Lah kayak punya pacar aja lu. Banyak, gua mah kalau ada duit mah. Ini gue lagi nggak ada duit. Kamu gue juga nih lu apa lagi? Nggak ada duit. Ciman, masa timbang kucing doang. Timbang kucing doang kucing dibawa ke ICU. Mending kali kucingnya cakep, geradangan gitu. Lalu Iman, minjem Iya. duit sama lu? Iya. Lah, tadi dia juga minjem duit sama gua. Berapa duit? Gope. Lah, sama gua gope, sama lu gope. Lah, udah 1 juta itu male. Iya. Dia ngomong alasannya sama gua. Ngapa dah? Ngapa emang? Dikejar-kejar leasing. Belum bayar motor 3 bulan katanya mah, nyamperin ke rumahnya. Orangnya gede-gede banget hitam. Buset, padahal sereman dia ya. Iya. Teman dia lagi. Dia mau hitam dok. Hitam dok. Kayak kira motor hitam dok. Terus gimana? Udah yuk lah. Nyari mana aja? Biasanya ada di sawah Kongkirong dia. Ngapain? Nyari sisik melok. Buset apaan itu? Pengen dikrecek sama dia dimasak kuning. Buset. Udah yuk ah, ayo. Parah nih dia bohong nih. Ayo dia, aku mah. Buset. Lu kata gue pengemis tong. Tapi lumayan juga ini. 4.000 lumayan buat beli kopi ntar malam. Aduh, tidur lagi aja dah. Kalau ada yang nemparin lagi. An hour later. Loh, ada ikan gese ini lagi dijemur. Lah ngapa lu, Le? Apa lu tank di sini? Lu kayak di pantai aja lu kayak lu. Gua lagi nikmatin. Kayak orang gila pasar Bengkok lu, Teng. Serman juga jamet pasar malam. Segala orang gila pasar Bengkok. Gua kemana emang? Udah duduk dulu sini. Berdua. Aduh. Pusing gua, Teng, pusing. Pusing gua, Teng. Ngapa sih? Ceritain, Le. Si Imam, dia pinjem duit buat berobatin kucingnya katanya masuk UGD. Kucingnya? Gope pinjam. Emang dia punya kucing? Lah punya lagi yang kudu. Oh ya punya korengan semua. Dia suka nyolong ikan, nyolong apa di rumah-rumah keluarga, kagak dipan-panin tuh. Buset, kucing begitu dipiara. Apa dipiara sih bocah? Lo coba nih, lu cerita dah, dia juga kena nih. Lah, gua ngapa itu? Dia tuh pinjem. Iya, katanya tahu nggak lu? Buat bayar motor, udah 3 bulan kagak bayar, kagak punya duit dia. Lah, dia mau motornya apaan? Katanya dikejar-kejar leasing sampai rumahnya. Udah melas banget nih sama gua. Masa motor lu jelek banget ya? Iya, itu mah bukan motor baru ya. Lah. Dia kan motor bobrok banget, kayak motor orang dulu. Emang masa iya kagak lunas-lunas? Tapi dari cerita lu berdua, kok aneh ya? Dia mau bilang ke gua buat bayar kontrakan. Ah, lu tolol banget. Dia kan warga sini, warga sipil, pribumi, gondrong, kenanga. Gua kata dia pisah kali mamanya. Bisa-bisa emang orangnya cerai. Cerai. Bisa. Iya ya. Wah, kagak bener tuh bocah le. Sit. Duitnya buat apaan ya? Kalau nemu kita cegat be yuk. Ya yuk. Cegat. Ya, kita Ayo dah. kulitin, Yaudah, ayo lah. kulitnya kita jadiin beduk. Ayo. Yuk. Awas ini gua pengen gulung tikar dulu. Gulung tikar kayak orang ini ya nih. Bangkrut dong. Bangkrut. Blon-blonan gua cepet tiga. Bang, beli HP gua si Oma ini, Bang. Mantep banget. Buset. Bawa pabrik lagi. Wah. Ya, lumayan. Ini mah jadi juga gua. Enggak download TikTok sama download like. Iya. Wah. Mantep. Sama inian ini mah. Download game apaan ya yang keren ya? Ntar, pokoknya ntar dah. Gua nanya sama bocah, pokoknya game-game yang keren ini mah. HP. Goblok banget itu bocah bertiga. Buset. Galian kubur siapa ini? Oh ini kuburan siapa kali ya, Lea? Kucingnya Iman kali. Kubur, gede banget kuburan. Gali doang kagak mau ditutup lagi. Agak semunggah. Biarin Le. Ntar dia kuburannya digali doang, kagak ada nguburin. Biarin. Weh, no bocahnya no. Lah, wah. Iman itu lah nih. Iya, kayak girang banget ya. Iya, parah yuk. Wah, cakep banget ini HP. Buset. Gue unboxing dulu biar kayak di YouTube. Wah, ini mah. Waduh, mewah banget HP Xiaomi. Waduh. Ini bakalan buat nonton YouTube ini ntar, nonton apps konten ini. Gua like ya kan, gua komen, gua share. Wah, mantep. Wah. Wah, bau pabrik, enak banget bau pabrik ya. Set. Nah, keren. Hei, HP baru nih, Bos. Itu man, baru tuh Enggak lu, Bos. Tadi dari mana itu? Ada aja rezeki mah, CS. Namanya kita orang usaha. Ya begitu. Tapi leasing tadi ke rumah leasing. Udah beres itu mah. Ya. Cepet amat beres leasing. Ya, gampang udah itu mah. Kucing udah sembuh kucing. Waduh. Nah, itu mah kayaknya udah lewat itu mah umurnya. Gua udah kuburin, Le. Soalnya. Tapi emang udah kontak di mana sih, Bang? Di inian di Tapang, masa lu kagak tahu? Ah. Perasaan lu mah malu tinggal. Pakai gor-gor segala lu. Kagak. Ah, lu mah banyak alasan. Tenang lu pada ini semuanya. Udah lah, kita habisin aja. Ayolah, gua pengen tusuk aja jeroannya nih. Ah, lu Dulu, bisa gue jelasin. Lu mau Jelasin apaan lu? sih? Udah, tenang dulu. Duit udah hilang nih. Dulu ini mah bisa gue jelasin ini mah ya. Set. Slow. Jadi begini ini mah. Ini sebenarnya HP bakal emak gua. Ya, Teng. Le. Sit. Jadi begini. Aduh. Kaget. Aduh. Kasian ini mah gua sama gua. Jadi begini. Daripada dia nonton acara ajab mulu, ya istri sama suami begitu. Iya. Mendingan gua beliin HP, ya enggak, daripada gua di rumah puyeng. Asal gua mau nyendok nasi, lagu ku menangis. Asal gua mau mandi, lagu ku menangis. Asal gua mau main begitu di sama teman gua, lagu ku menangis. Puyeng pala gua. Jadi gua inisiatif, gua beliin HP biar dia bisa main-main HP gitu, nggak cuma nonton TV doang. Iya begitu. Ya maklum minimal. Aduh, kasihan banget mah. Ternyata lu serem-serem mulia juga ya hati lu, Man. Iya, Man. Le, begitu ceritanya mah, jadi cerita sebenarnya. Gua nggak nyangka, Man, kalau lu perhatiin juga sama mama lu. Gua kira mah kagak, Man. Maafin gua ya, teman-temanku sekalian. Udah, sorry Man ya. Iya. Udah nggak apa-apa dah. Duit kita nggak usah dibalikin. Iya, makasih ya. Iya, Leteng. Iya, udah Iya. Mas, buat lo aja dah, ikhlas gua mah. Mas gua. Ya, emang makasih emang lu mah teman-teman gua terbaik ini mau. Udah, nggak usah nangis, apa sih? Ikhlas, gua mah ikhlas, udah ikhlas. Ya udah selalu aja. Makasih ya. Iya. Ini cunge netes ini. Udah. Cuman begini nih. Ini kan HP emang harganya 1,5 ini. Gua buat keberlangsungan hidup gua selama beberapa minggu. Kali lu ada bangsa-bangsa arang cepema ini. Lu ada, Le. Gua ada nih ya. Gua ada yang secepet doang nih ya. Gua nggak bisa ngasih lebih ya. Oh iya. Aduh. Jadi enak gini kita. Tapi gua kasihan juga sih, Man, sama lu. Iya, nggak apa-apa, kasihanin terus aja gua. Aduh, teman-teman lu. Aduh, 200. Ya, gua tambahin dah nih. Gua tambah ya? Ya, buat lu apa aja. Aduh, 200 berapa ini? 4.000 ini. Aduh, teman-teman gua baik-baik banget. Katanya adek lu belum sunat, Man ya. Nah, ntar gua mengkong aja dah. Ya udah cu, gua Iya, beli Ada ayam nih bakar. selipan tadi. Beda-beda tadi nggak apa-apa dah. Buat Iya. makan, Mas. Aduh, ya, thank you banget, thank you perhatian. Ya, dah. Ya, ya udah gua mau ngasih HP dulu nih mama gua ya. Ya, Man. Kasihan malu. Ini dulu ya. Makasih ya. Thank you banget sama kawan-kawan itu semua. Hati-hati ya. Iya. Emang kagak gua sangka ini ya, biar tampak jelek tapi otak mah jalan juga ini ya enggak. Set HP dapet, duit punya, wah, punya temen 3 blon-blon banget, wah, dapet HP. Maling bang, maling. Teng mana, Teng? Maling. Wih, Pakai goro-goro segala lu. Alasan lu. Ini mah kagak. Beneran. Banyak alasan, Man, Teng. Kok bantu?